¿Qué tal? Les traigo la canción de Te Fuiste de Aquí, de Reik. Bueno, la canción está sencillita. Bueno, básicamente la canción se compone de los mismos acordes que la introducción. O sea, los acordes que vamos a ver en la introducción van a ser los del verso. Y vamos a añadir otros acordes más adelante. Pero son muy repetitivos. Todos son repetitivos, no va a haber pierde. Bien. Vamos a comenzar con la introducción. Bueno, en la introducción pues vamos a entrar con un sonido que se llama Roots o Rhodes. Ese sonido pues lo pueden buscar en su teclado o pues si usan algún otro programa de simulación de sonidos pues lo podrán encontrar ahí. De igual manera pueden tocar aquí el sonido del piano normal. Vamos a comenzar con estas notas. Fíjense bien en las dos manos, lo voy a hacer con ambas manos. Y aquí rematamos. Fa sostenido mayor y do sostenido mayor, ¿ok? Esa sería la primera parte. Vamos con la segunda. Aquí entraría el bajo haciendo lo siguiente. Ok, y hacemos este acorde. Aquí la verdad es opcional, lo pueden hacer de esta manera o así, como a ustedes les suene mejor. Porque aquí los violines hacen esto, ¿ok? Y empezaría lo que viene siendo el verso, que sería así. Te fuiste de aquí sin pensarlo. Dijiste que no me amarás. Bueno, si se llegan a molestar por el tarareo, la verdad, entre todos mis videos los he tarareado, debido a que YouTube me mete copyright porque escucha cierta letra y me pone copyright y la verdad no sé por qué, pero pues por eso siempre tarareo todas mis canciones, por si les molesta eso. La verdad, yo siento que sí les molesta, pero es para que se guíen. Si no, sí la cantaría, pero como les digo, sí mete lo que es copyright, ¿ok? Vamos a comenzar con los siguientes acordes que vamos a estar haciendo varios círculos. Vamos a comenzar con do sostenido mayor. Y después bajamos aquí a un sol sostenido mayor con bajo en do, ¿ok? Y caemos en la sostenido mayor, ¿ok? Y aquí hacemos un adornito para regresar. Ok, aquí con el mismo acorde. Fíjense bien. Y regresamos. Ok, dijiste que no me amabas más. Ok, pueden hacer este igual. Para regresar, ok. Yo te supliqué, quédate aquí. Nunca puedo regresar. Ok, ahí en esa parte es. Yo te supliqué, quédate aquí. Ok, ahí es sol mayor y rematamos. El bajo lo bajamos aquí, ok, y quedaría así, y subimos a fa sostenido mayor. No creo soportarlo.
Ok, terminamos acá en sol sostenido mayor, ok. Entonces, por si se perdió, quedaría así. Te fuiste de aquí sin pensarlo. Fa sostenido mayor y después no creo soportar. Y volvemos a repetir una parte de la introducción. Y regresamos. Te fui, todo cambió. Y yo ahora, bueno, en esa parte se repite lo mismo que les enseñé. Ahora nos pasamos al coro. Convertiría en tu pasado. Ok, en el coro, pues simplemente si se dieron cuenta, estoy usando los acordes que habíamos usado anteriormente. Vamos a seguir usando do sostenido mayor, igual. Aquí, igual, este sol sostenido mayor con bajo en do, ya lo habíamos visto. La sostenido mayor. Igual aquí, sol sostenido mayor. Y hacemos el remate igual. Ok, acá vamos a hacer otra cosa nueva. Y duele ver que le entregaste otro coro. Ok, en esa parte caemos aquí en fa sostenido mayor y bajamos así. Y duele ver. Ok, aquí vamos a hacer un do sostenido mayor con bajo en fa. Y caemos acá en re sostenido menor, ok, y terminamos en sol sostenido mayor, que le entregaste a otro el corazón, ok. Eso sería lo del coro. Ahora, en unas ciertas partes del coro vamos a hacer una variación aquí. Ok, si se dan cuenta, aquí la variación está aquí. Cuando empezamos en igual, do sostenido mayor, bajamos aquí y aquí viene la variación. Fíjense bien el bajo. Ok, simplemente lo tocamos esta nota de paso que viene siendo la y regresamos a la sostenido mayor. Ok. Y ahora vamos a esta parte. Ok, en esa parte vamos a hacer fa sostenido mayor. Después sol sostenido mayor y aquí rematamos y pasamos a la sostenido mayor. Me robaste la luna. Ok, aquí nos quedamos unos tiempos y después me robaste la luna, re sostenido menor, el cielo. Ok, aquí do sostenido mayor con bajo en fa. Y después, y las estrellas. Ok, hacemos este acorde que viene siendo un re sostenido menor con bajo en fa, ok, fa sostenido. Y después se vuelve a repetir una parte del coro a capela. Tú fuiste de aquí, entraste otra vida. Tú fuiste de aquí.
Ok, y ahí se sigue la canción, igual los mismos acordes. Y bueno, pues esto sería el tutorial. Espero que les haya servido de mucha ayuda. Y pues si les sirvió de ayuda, pues pongan una manita arriba para que les pueda servir de ayuda a otras personas, ¿ok? Y ya saben, pues sigan pidiendo canciones y trataré de subirlas cada fin de semana. Nos vemos hasta el próximo video.